Usahakan harta kita bisa digunakan oleh orang lain. Iya, tausahakangngi. Engka gaga inasui bawangngi bali bolata. Supaya de tosi salah-salah. Engka gaga yappunnai, usahakangngi napake tauwe. Kemudian, usahakangngi na saling mendoakan. Tillau doangengngi padatta rupa tau salama, nallau doangengngi malaika'e salama. Makanya, magi Nabitta, Bu, na de napaja narampe tellettu yessoewe. Mega ga waramparang nasalai Nabitta? Justru tidak ada. Engka baju bessinna Nabitta napake mammusu, ko mammusui Nabitta napake ro baju bessinna, tapi itu pun dia gadaikan. Nasaba melli gandum na de nagenna duina, sehingga dia menggadaikan kepada orang Yahudi. Tania selleng, tapi Yahudi mi naleng karena dia tidak mau membebankan untuk umatnya. De namelo Nabitta ko masare nyawana umma'na, sehingga okkoi non muslim e lao gadaikangngi. Yasengnge gadaikan, yappakatenniangeng. Iya. Nappakatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Jadi, iyatu mappakatennie wedding, gadai itu dibolehkan karena agama membolehkan. Iyamiro mappakatennie engka sara'na, de nawedding yala manfaatna iyaro anu yakkatennie. De nawedding yala manfaatna ko anu yakkatenni. Kega yaseng? Makkatenni galungngi, aja tumai, yamungngi matteru. Ndak boleh, nasaba kapang engka assele'na mancaji ribai. Makanya tidak boleh berpenghasilan, nasaba gadai. Makanya ko engka ulawetta, tapatama pegadaian, nataromi tu pegadaian, tidak boleh dia jual. De to nawedding napake guna, nataromi najagaiwi. Leppa'pi matu nappa tala pemeng ulawetta, nasaba kapan dimanfaatkan, itu menjadi riba. Jadi, iyako makkatenni galungngi, aja tumai, tapaamungngi matteru. Iyako tau mai nengka assele'na, iyala pakkamaja iyasenna. Assele'na iyaro nawajarenni iyaro akkatenniangenna. Iyako takkatenni 10 juta, nenre assele'na 10 juta baressi, taparewekenni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Makkomogaro? Oh. Malasa memangngi. Bahwa alena almarhum itu sebenarnya tidak wafat kalau dalam hakikat. Nasaba iyako mate tauwe, itu justru ruhnya semakin bebas. Makanya, iyako mate tauwe itu makkedami tutup usia. Jadi, amal kebaikannya, iyaro ko engka paddoangeng ikiringengngi, tetap jalan. Jadi, makanya ko mate tauwe, Pak, de tu na amala'na makkeda pangkaukennami leppang, karena dia sudah tidak bisa melakukan apa-apa. Degaga kesempatanna tau matewe rewe untuk melakukan kebaikan. Tapi engka dua tellu amala yang pernah dia lakukan itu justru akan berjalan selamanya. Iyanatu ampai maupai tauwe narekko selama hidupnya pernah melakukan kebaikan, iyaro kebaikan napigau'e nassabari de nappettu amala'na lari matteru setiap hari, yang disebut dengan amal jariah. Iyaro amal jariah e maddupa-dupang, engka berupa passidekka, engka berupa paddissengeng. Jadi, iyako passidekka, iyako napake te untuk decengnge, termasuk membangun masjid, termasuk jalan, engka tanata nagunaka tauwe nakibbua laleng, itu adalah amal jariah. Aja takkeda masigi mi bawang mallolongeng, namo tanata ko nakkibuai tauwe laleng, salama nola iyatu tauwe de napaja jalan pahalanya. Megapo tu tau de namelo ku yakkibuai laleng tanana. Padahal hanya itu yang dimiliki sampai yaumil qiyamah. Iyaro tanae tasalaiye justru kadang nallagai wija-wijae. Idi naicalla ku ilaleng kuburu, tapi tauwe nikmati assele'na. Tapi kalau jalan raya, nakkibuai tauwe jalan tani, jalan kebun ataupun apa, maka itu yang akan jalan pahalanya terus. Selama nola tauwe, maka kita akan mendapatkan selamanya pahalanya. Iyanaro deceng de nappettu. Namo mate tauwe, tidak akan pernah berhenti, terus berjalan pahalanya. Makanya, iyamitu namasengareng, na de napaja isenga tauwe, nasaba pappedecenna lao padanna rupa tau. Iyako warampara yappunnai mega, yasemmi tau mangoa, yasemmi tau macecceng. Tapi narekko mega yakkegunata lao padatta rupa tau, maka iyanatu de napaja nasenga tauwe. Itulah yang disebut dengan jasa. Jadi, dah hadir di tengah-tengah kita anggota DPR provinsi dari PDI, Bu, ya. Iya, dari PDI Perjuangan. Beliau saya kenal banyak memberikan bantuan ke masyarakat. Jadi, iyaro pabberena sitongenna, nakkisabari, nakkegunakan ite untuk decengnge, maka itu memberi manfaat dan itu akan jalan pahalanya. Jadi aja tacapa yanu cedde'e. Engka makkunrai WTS, asu madekkami napinung, najamingi Puang Allah Ta'ala tama suruga. Magai? Nasaba napakkegunai sapatunna, massero wae, nappa napinungeng asue nasaba liwe'i dekkana. Dia menyelamatkan nyawa. Jadi, iyanaro nassabari, naiya masei okko Puang Allah Ta'ala. Tania waramparang, tapi jasanya nassabari, nasalama olokolo'e. Jadi, apapun, narekko engka andilta untuk passalamai siddi agaga, itu pahalanya besar. Iyako waramparami yappunnai mega, depa nairampe te madeceng. Tapi narekko makkibuaki deceng, yarega tabantui tauwe, maka itulah orang yang selalu dikenang. Itu yang disebut jasa. Iya, jadi tepegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau. Makkeda Nabitta, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Sikanja-kanjana rupa tau, iya mega akkegunanna lao padanna rupa tau. Iya. Jadi manusia itu ada tiga tipenya. Ada tipe manusia seperti makanan yang setiap waktu dibutuhkan. Engka to tipe manusia seperti obat yang hanya dibutuhkan sewaktu-waktu. Engka to tipe manusia seperti penyakit, degaga tau harapkangi kehadiranna. Tennapodo aja. Engka to mancaji tipe yang ketiga. De, engkaki mancaji lasai, masussai mi tauwe. Mario mi teko to madde. Itulah tipe manusia penyakit. Iya. Kenro-kenro monro okko tu te masussa. Tapi iyako degaga okko tu te manyameng. Iyako engkaki natuli masussa mi tauwe, iyako maddeki namanyameng tauwe, lasa iyatu. Iyanatu yaseng roppona kampong. Iya. Tapi de to gaga ko di. Gaga. De napaja paujai tauwe. Sininna agagae napauwe tersinggung maneng tauwe. Iya. Jadi kadangkala ada manusia seperti itu, tapi de to gaga ko Penrang, ko mero kamponna tauwe engka. Kemudian upasangi untuk anak-anak almarhum dan almarhumah, upasangi jangan pernah berhenti mendoakan orang tua. Aja tapappettu millau doangeng. Anak-anak yang ditinggalkan, namomani sitongenna je tu de tillau doangi tomatoatta, tapi ko makkibbuaki deceng, tette'i mallolongeng tomatoae deceng. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Kebaikan napigau'i wija-wijae, yalengngi bonus tomatoae. Makanya, Bu, akkibbuaki anak mega. Iye, takkibbuai mega. Iyako takkibbuai 10 na mattengngang massempajang iyaro 10e, berarti kita mendapatkan 10 pahala ibadah dalam satu waktu. Jadi engka tau maponco umuru'na tapi mega nilaina pahalanna. Iyanaro tau manangnge manrasa. Iye, manrasa tau manangnge. Jadi iya idi tau manangnge, apa degaga anakta millau doangengngi, alaki anak. Sappaki pakkapala korang tabantui, sappaki tau kasi-asi tabantui, idi bantui massikola, idi bantui makkapala, nanti dia akan menunjuk kita masuk ke dalam surga. Makkibbuai dosa de tatanggungi, makkibbuai deceng lolongengngi syafaat juga dari situ. Nasaba idi nassabari namadeceng. Tapi mega towi tatau mana liwe keddi'na. De tu gaga koe. Iya, mega tu tau mana masekke. Iya. Apa parinsi'na naseng aga tu ko iya de to nagaga anakku, de to nagaga gakku. Tau pusana iya tu. Makanya usahakan harta kita bisa digunakan oleh orang lain. Iya, tausahakangi. Engka gaga inasui bawangi bali bolata. Supaya de to sisala-sala. Engka gaga yappunnai usahakangi napake tauwe. Kemudian usahakangi nasaling mendoakan. Tillau doangengngi padatta rupa tau salama, nallau doangengngi malaika'e salama. Makanya magi Nabitta, Bu, na de napaja narampe tellettu yessoewe. Mega ga waramparang nasalai Nabitta? Justru tidak ada. Engka baju basinna Nabitta napake mammusu, ko mammusui Nabitta napake ro baju basinna, tapi itu pun dia gadaikan. Nasaba melli gandum na de nagenna duina, sehingga dia menggadaikan kepada orang Yahudi. Tania selleng, tapi Yahudi mi naleng karena dia tidak mau membebankan untuk umatnya. De namelo Nabitta ko masare nyawana umma'na, sehingga okkoi non muslim e lao gadaikangi. Yasengnge gadaikan, yappakatenniangeng. Iya. Nappakatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Jadi, iyatu mappakatennie wedding, gadai itu dibolehkan karena agama membolehkan. Iyamiro mappakatennie engka sara'na, de nawedding yala manfaatna iyaro anu yakkatennie. De nawedding yala manfaatna ko anu yakkatenni. Kega yaseng? Makkatenni galungngi, aja tumai, yamungngi matteru. Ndak boleh, nasaba kapang engka assele'na mancaji ribai. Makanya tidak boleh berpenghasilan, nasaba gadai. Makanya ko engka ulawetta, tapatama pegadaian, nataromi tu pegadaian, tidak boleh dia jual. De to nawedding napake guna, nataromi najagaiwi. Leppa'pi matu nappa tala pemeng ulawetta, nasaba kapan dimanfaatkan itu menjadi riba. Jadi iyako makkatenni galungngi, aja tumai, tapaamungngi matteru. Iyako tau mai nengka assele'na, iyala pakkamaja iyasenna. Assele'na iyaro nawajarenni iyaro akkatenniangenna. Iyako takkatenni 10 juta, nenre assele'na 10 juta baressi, taparewekenni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Makkomogaro? Oh. Malasa memangngi. De naumadosa iyae. Apa purani upodangnge. Iyako matu siruntuki okko surimonri, nakkeda de nengka nacceramangngi ustaz e, makkeda mana purani atu upodang, alena tomi atu makeddo. Selesai na iya. Makanya engka tau panrita tania gadai napake, nasaba lao salai galungnge, nasaba de niuma. Aga pale dia pake sistem kontrak. Pada ko to massewa bola, iwajai 10 juta nionroi sitaung. Iwajai galunna tauwe, ipaja istilahna. Makkeda yalengngi di 5 juta nappa yuma selama 1 tahun. Menre assele'na, de nenre assele'na, tetap kembali normal. Itu namanya pajak sistem kontrak. Itu dibolehkan juga dalam agama. Lebbi amangngi ko iyaro tapake. Tapi makkedai de ulle ya mola iyatu ustaz, idi mani bawang, pura toni upodang. Iyanatu namega anak-anak de namemang kalinga baca. Mega anak-anak de namemang barakka atutuongenna, massikola toli lao salami, nasaba anu masala nanre. Makkeda magi je anakku toli makanja mo seddi dokku e, anu halala mo je upanreangengngi assele reso, padahal polokkui galung makkatennie mala, berarti anu macarepa iyatu nanre sitongenna, nassabari na wija-wijae cia mattuju. Baine makalellea jokkana, bettuanganna toli memeng lao sala, lakkai toli maccanring, magai assele anu masala. De to gaga koe. Maega. Iya nengka lakkai maccanring, berarti engka totu makkunrai masalah. Apa de' na mungkin engka aroane masalah, ko de'ga makkunrai masalah. Makanya ibu-ibu e, upasengi, maka motu ega paddoangeng pura natitip Nabitta lokko ridi. Idi tomi ko de' tamalkangi. Maega. Termasuk paddoangeng ko ciaki nakenna musibah, engka. Paddoangeng supaya de' nakennaki petanna, engka. Paddoangeng supaya matennang atie pappeneddingnge, engka. Engka tu paddoangeng makkeda Nabitta nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu, laiwerrungengngi hawa pole ku ilalenna suruga, langsung masuk ke dalam kalbunya, sehingga hatinya selalu tenang. Engka tu bacana makkeda te sahada'na rue. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani? Ha? Jaji de' tapala iyaro? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya kokkoi lino gunana, napatennang atinna tauwe. Engka tu tau maderri maddumba-dumba arona, maderri cedde-cedde tasseleng. Suroi banyak membaca itu supaya hatinya selalu ditenangkan. De'na masussa pappeneddinna narekko mangkalinga kareba makaleleang. Karena kenapa? Hatinya memang disambungkan dengan hawa dari dalam surga, kata Nabi. Sehingga dia selalu merasa tenang ketika menghadapi sesuatu. Yang kedua, nigi-nigi baca iya paddoangengnge naseng Nabitta, matu okko sori monri, siakkatenniangeng limai Nabitta, akan masuk ke dalam surga, kedai Nabitta, saya akan menggandeng tangannya. Yang kedua, dia akan minum di telagaku sepuasnya. Itu barakka'na. Jaji namo iyami ro tapake, Pak, Bu, insya Allah lino napatennangi pappeneddingnge, ahera talolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan najanciki Nabitta makkeda, iya padduppaiwi atakku ummakku narekko naamalkan iya paddoangengnge. Tujuh kali dibaca atau tiga kali. Sehingga engka tau panrita nabacai ko subui, nabaca toi ko mangaribi. Engka to tau panrita nabacai ko melo'i matinro sibawa ko bunga moto'i. Engka to tau panrita nabacai setiap selesai waktu sholat. Jadi idi mani bawang, nasaba makkedami Nabitta, niga baca akkatellu atau akkapitu, kega wettu dibaca, degaga natetapkan Nabitta wettunna. Jadi engka na tau panrita makkeda, iya ko cia akkaduami me nabaca, mangaribi sibawa subuh monroi taroi. Tapi iya ko meko baca setiap waktu sholat, iya mupura massempajang loro baca katellu. Pura massempajang assara baca katellu, mangaribi makkoto. Puraki massempajang issa tabaca katellu, puraki massempajang subuh tabaca katellu atau kapitu. Tapi sebaiknya ko tullei baca tujuh kali. Iya, sebaiknya tabaca tujuh kali. De tona mabekko ibaca, raditu billahi rabba. Engka ka ridho Puang Allah Ta'ala puakku. Wabil islami dina, asellengeng agamaku. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasula, Nabi Muhammad nabikku nennia suro mattentunna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng sahada'na ruhe. Jadi itu namanya syahadatnya ruh. Itu pengakuan. Iya. Tapalani di? Yako de tapalai makunru tongengngi. Iya. Yako makkedaki, iya de upake ya Ustaz, nasaba malampei, ada satu doa yang diajarkan juga Rasulullah untuk menenangkan hati. Napatennang atie. Naseng Nabitta, siapa yang membaca ini akan menjadi, juga kelak akan menjadi syafaat. Itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Iya ko iya de tapalai mate bawanni. Jadi surah Al-Kautsar itu selain sebagai ayat surah, juga sebagai doa ketika kita membacanya. Makanya, iya ko napoleiki sussa, yaregga kesedihan, biasa tu engka tau sedih, maka iya tala panguppu e. Wedding yulang akka 11, wedding yulang akka pitu, narekko ibaca laleng sempajang. Nappaki roko. Iyatu panguppue, Pak, Bu, napengaruhi kehidupangnge. Makanya biasa ya upau, marepa, karena saya dapatkan di penjelasan kitab hikmah, makkeda iya ko massempajang sunnaki, tahindari malai panguppu de naharang. Hindariwi malai panguppu tabbat yada. Hindari. Bukan tidak boleh, boleh karena dia adalah ayat. Tapi menghindari tabbat yada magai, nasaba ternyata iyaro bacaan surah dalam salat itu mempengaruhi kehidupan. Iya ko engka tau misalnya seperti anggota dewan atau orang yang mulai mahonor-honor atau buka-buka usaha, perbanyak ketika sholat sunnah baca Alam Nasrah supaya karirnya diangkat. Itu barakka'na Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Iya. Iyami narekko makurang-kurang sikkiriki, iya ko pallawangenna mareppaki de natassikkiri mana, iya ko massempajang sunnaki, Qul Huwallahu tabaca katellu setiap satu rakaat. Rakaat pertama tabaca Qul Huwallahu katellu, rakaat kedua tabaca Qul Huwallahu katellu. Jaji pada ko tapatemma iya korangnge kedua ku ilalenna sempajangnge ri sesena to makurang-kurang sikkiri. Iya. Pa engka tau, Pak, massempajang tongapi naringerrang. Iya ko de nassempajang de gaga, wo, jama-jamanna maneng mi ringerrang. Iya. Tapi engka tu 10 tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. 10 tau. Iya matu ko suri monri de niita ko Puang Allah Ta'ala, ipabboko. De name Puang Allah Ta'ala mitai, onro naceccana Puang Allah Ta'ala te 10 e. Kega iyaro? Nomoro siddi, tau malolo na makuttu. Iya, anak muda, na toli monro mi maggame. Cecca ladde Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Yang kedua, tau matoa na malampe nawa-nawa. Matoani na toli mannawa-nawa matteru. Magani roppoku mani gor-gorku, oh, padahal matoni. Nacecca Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Mestinya dia mempersiapkan dirinya aga melo noloi. Kemudian yang ketiga, makkunrai na makurasiri. Nacecca tau Puang Allah Ta'ala. Iyana mega makkokkoe pattitto e. Iya. De to gaga ko penra di. Iya. Kemudian tau sogi na masekke. Tau kasiasi na maborro. Iya. Oh, iya, maja ladde iya. Iya ko tau sogi maborro engka mo cedde, pa engka wedding nabborroangeng, iya ko tau kasiasi na maborro ina de sisa gaga. Macigau ladde tonga. Iya. Tapi saya sampaikan makkeda, iya idi tau kasiasi sukkuruki. Gunakan waktu miskin kita untuk bersedekah. Tapakkegunai ri wettu macipita massidekka. Nasaba de tulle mola iyatu lalengnge ri wettu madecetta. De tulle. Iyako engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, natakko nassumbangengngi 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Na iyako engka tau sogi 1 miliar dina, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada iyaro na 5 sebbu e. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Iya. Jadi aja di tau sogi tacapai tau kasiasi nasi, iya, 5 sebbu sumbanganna. Sumbanganna te apa 10 mi sebbu dina. Berarti 50% duina nassidekkang. Iya tau sogi e ko engka dita 1 miliar okko bangnge, nameki massumbangengngi 50%, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada sumbangenna onna tau kasiasi 5 sebbu e. Maperriko de na mapeddi isi. Iyana 500 juta me nassumbangeng mapeddi isi. Iyako tau kasiasi na 5 sebbu mi magampa nasessiaga miro, tapi nilainya yang dilihat adalah persennya. Makanya tu sekke'e de nabbilang dui, tapi mabbilang persen, 2,5%. Iyako 1 miliar dimu, tette'i 2,5. Tapi iyako 100 miliar dimu, tette'i 2,5. Tidak pernah berubah persen dari hartamu yang dilihat. Iyako 10 sebbu dimu, muassumbangengngi 5 sebbu, berarti 50% waramparammu mualengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako 1 miliar dimu, muabberengngi 500 juta, berarti 50% Pada-pada 50, tapi nilai hasilnya tidak sama terakhir, tapi di hadapan Allah sama-sama 50%. Makanya, ko tau kasiasi maderri yase itu persenna passidekkana ne tau sogie. 5000 nassidekka tau sogie, 1 juta nassidekka tau, 1 juta nassidekka tau sogie, 5000 nassidekka tau kasiasie, depa nulle kale tau kasiasie. Makanya illau doangi tau caji tau kasiasi. Iya, karena itu hitungan persen. Iya. Jaji maupaki ko kasiasiki, Pak, mega nilainna passidekkata. Tapi nacecca Puang Allah Ta'ala ko tau kasiasi na maborro. Makanya, assumbang memanni ri wettu macipita. Assumbang memanni, makanya man lam yasykur qalilan, falam yasykur kasiran. Iyako cedde i de musukkuruki, iyako maegai maladde de mullei. Bettuanganna nengka tau kasiasi de nassumbang, de nulle massumbangnge, namo sogi matu makkototu de to nullei. Iya. Makanya ko engka tau kasiasi makkeda, "Iya ko iya madeceng de, tabbangung masigi, iya aja tamateppa." Tau kapau-pau mi iyatu. Gaga. Iya. Iya. Pamaka tu ega tau makko nasa de to aku iya madeceng kene iya sogi pada iya anu, pajaiwi. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, cedde lagi de mulle mabbere, apalagi ko megani. Engka memang to tu parinsi'na tauwe, sesa. Naseng idi sila da sappa, inappa tauwe manyameng-nyamengi. Iyanatu tau de napahang. Iya. Makanya Rasulullah selalu menganjurkan, assidekkaki, nasaba iyako meki yaseng tau kanja, abessa bawanni. Tau kanja itu tau mabessa. Onro kanja'na tau mabessa, namo tau sekke e puji toi. Iya. Iyako mabessai tauwe na tau sekke, wo napuji ladde tu tau sekke, tau bessae. Aso we kanja pa iyanu bessa paga. Tapi iya tau sekke e, namo tau sekke e cecca toi. Tau keddi na ceccai tau keddi e tu naseng makatoa sekke iyanu padahal maladde palena. Iya. Iya, makanya abessaki. Iyako engka tau, tau lao sala, tau maja ampena, salama 10 tahun jale, natakko massidekka limangngesso mi toli massidekka, pasti tallupai maneng te tu jana. Makkeda tu te tau pakanja'na padahal nappai limangngesso makanja. Jadi makkedai gurutta, iyako meko pateddengngi anu majae, rampe-rampe majae ko tengana masyaraka'e, abessa bawang. Yang kedua, dalam hadis makkedai Nabitta, hanya sedekah yang bisa meredam murka Allah. Iya. Jadi, iyako meki pateddengngi caina Puang Allah Ta'ala, passidekka. Iya. Jadi, abessaki massidekka. Maka moto ga rupanna passidekka. Iya. Mabessa maneng moga je tau Penrange ro massidekka? Mabessa. Alhamdulillah. Iya. Sidekkaki, Bu. Iyako subui makanja ladde, namo 2000 mi, subu-subu assidekkaki. Tapatujui to matotta, taniakang iya passidekkaku sekaligus untuk orang tuaku. Iya, namo 2000 mi, namo de na 5000, namo 2000 mi, yang penting setiap subuh, supaya nillau doangengngi malaeka matteru. Iyako mabbalu-baluki, iya nengka pangelli pammulang, langsung tala koro, iyako 10.000, namo 2000 mi tala, tasele iyaro di e talai 2000, langsung tassidekkang, iyana riaseng mula balu. Magai, degaga tau bangkerro usahana ko iyatu najalankan. Degaga tau nanreapi onrona mabbalu ko iyatu najalankan. Iyako napajokka iyatu yasengnge mula balu. Iyopi diasengnge mula balu, iyala pangelli pammulangnge rakko otai nappa yasillikeng. Nah, de napahangngi. Iyatu yasengnge mula balu, pammulanna iyala pangellie ko elei, langsung yalokko tu niassidekkang, nappa ipoda Puang Allah Ta'ala. Dalle pammulangnge talengnga Puang lao titipi pemeng okko idi. Walai pakeang pappassalama untuk balu-balukku, wala tu untuk kelancaran rezekiku. Insya Allah, iyako naamalkangngi tauwe iyatu, de nengka nalarinno usahana. Itu barakkana. Cuma idi salah pahangngi, pa iyaro nayasengnge mula balu, tappa engka tau mangelli, tappa narekko ota, nassilekengngi, naseng sima. Onro to na bangkerro. Makko aga tau Penrange? De. Iya. Makanya saya wasiatkan, pada mui ko meki no galungnge, pa idi paggalungnge, idi pappangempangnge ko meki no pangempangnge, Iyako meki lappessangngi baleta, tanapodang memenni, taniakang memenni. Eh, Puang, mudah-mudahan kasi nasalama iya gagaewe, engka iro tauwe mabbangung masigi e, meloka bantui. Tapodang memenni balewe, nanaisseng. Jadi, meki mallappessa doang, tapodang memenni, meki no galungnge, tappa jetta memenni. Iyako takko de taduppai, talolonganni appalanna. Iya, nasaba purani mannia untuk pancaji decengngi. Makkuami tu, meki jokka, niatkan untuk agama. Iya tu nia e makanja ladde, Pak. Pura ke suju paccappurengngi sempajang loro, niakang memenni massempajang assara. Suju paccappurengngi sempajang assara, niakang memenni massempajang mangaribi. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Nasaba kenro-kenroki lao, tetteki menuju jalan ke sholat. Mateki okko galungnge, namateki alaleng lokko sempajangnge. Iyanatu nakkeda tau panrite, kenro-kenroka mate, salama'ka, nasaba okkui cappa'na sujue, toli nillau untuk massempajang. Iyanaro yaseng niat melo massempajang. Iyanaro naseng tomatoae riolo sempajang teppettu. Yopo idi mega yasengnge sempajang teppettu, de nassempajang, sempajang mappettu asenna iyatu. Ini yang banyak. Iya. Makanya Nabitta nappapasang ladde. Iya toje ro idi kesalahatta, Pak, Bu, mega masyarakat kita. Iyaro sempajangnge najama bawammi, de napahangi. Nampati makkeda, yang penting massempajanga. Tidak. Iyaro sempajangnge paddoangeng. Iyako engka masalata, assempajangngi. Alaki wae jenne, nappaki massempajang sunna dua rakang, asenna sempajang sunna hajja. Okko ko sujuki, tapetta-ettaiwi, okkoni ro millau doang. Nasaba kesempatan natu yonroi millau doang. Apa tujuatta massempajang melomi millau doang, yasengnge sempajang sunna hajja. Sempajang memang, tapi ipatamai paddoangeng. Iyako mabbicara ogiki, aja naleppakengngi lila, atto ati na ipake. De namataru Puang Allah Ta'ala, depa naubba okko atie napahangngi. Iyanaro ipake ko to massempajang, nasaba iyako paddoangeng esso Kamisipi nalaporo'i malaeka'e. Iyatu ampai mappuasaki ko Kamisi, okkoi ro ilaporo paddoangengnge. Jadi iyako siningngi tillau doang, nacata'mi tu malaeka'e nataroi. Salasa nacata, Araba nacata, Kamisipi nalaporo'i. Iyako massempajangngi, de napake perantara malaeka, nasaba sipabbicara langsungngi siba Puang Allah Ta'ala. Pada Pak Bupati, iyako talengngi proposal Pak Camat, nakkeda Kamisi pi lo kantoro'e, aja tatajangngi natarima Pak Bupati ko de na Kamisi. Manumoko de natappangala-ngala. Tapi iyako langsung tatalipongi Pak Bupati, makkeda engka proposalku e, bisa di ACC waktu itu. Makko matitu yasengnge sempajang siba paddoangeng. Iyako paddoangeng mani, malaeka'e mani laporo'i. Iyako sempajang, Puang Allah Ta'ala langsung tarimai tanpa melalui perantara. Iyanatu ampai Nabitta sininna ibadae tu jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang sunna musafir, nangka mo doa musafir. Engka doa taubat, magi nangka yaseng sempajang sunna toba. Apa iyako doa taubat, Kamisipi nilaporo. Iyako esso Sattu tama dosa. Na depa tu nilaporo, mate kame essoha. Pada ko maccanringi lakkaitta esso Sattu. Millau doammi matteru, nakkeda malaeka depa aje ulaporo, mesa botting esso Araba. Tapahanni? Iye. Jadi talai jalurna agamae kaminang masija'e, kega jalur agama kaminang masija', itu salat. Iye, paling cepat salat. Makanya de tu gaga ibadah ki lalenna agama sellengnge, weddingngi campuru, de gaga tu, hanya satu-satunya salat. Tidak boleh dicampur. Ya ko haji kan wedding campuru to. Keseng. Menreki haji na to manontong, menreki haji na to mabbicara, de namarigaga, to manre to namarigaga. Mappuasaki ta manontong, de nabatal puasata. Mappuasaki ta bicara, de nabatal puasata. Mappuasaki kemudian jokkaki maga, de nabatal. Tapi yako sampaja, de namungkin. Assampajanni gare tanontong televisi, tenna batal. Assampajanni tanre, tenna batal. Okko lagi isie ko engka nanre, cucu lilla makko. Puraki manre tu, ampai ko puraki manre disunnahkan bersiwak. Ajjenneki, paccingi jolo. Aja kamma engka nanre ko goro'na isie, nappa le yemma ko to matangang massempajang, batal tu. Tidak boleh dikeluarkan, tapi nattengi Nabitta di ke depan. Harusnya ke samping kiri atau kanan atau ke bawah. Sama ko engka tau, Pak, toli melo bubbu elona mammiccu ko me massempajang, dan pada saat sholat, itu orang sholat boleh meludah, tapi jangan meludah ke depan. Makkeda Nabitta, karena kau berhadapan dengan Allah. Tapi aja tamiccu ko masigi e. Macai panitia e. Maega.